Туннэ куное туж пӧртэм луыны быгатэ. Сцена вылын со жалятэк мылкыдзэ кузьма, кужымзэ сётэ туж уно учкисьёслы. Сое тросэз тодмало, ярато, гажало. Кизьляське меда, монэн уг. Сцена вылысь васькыса со мукет, чылкак мукет. Мултэс кыл верасьтэм, троссэ адӟем, но улонлэсь жадем мурт кадь. Мон озьы малпасько. Оло, янгышасько, юалом аслэсьтыз туннэ куное Пётр Пушкин. Ӟечбур, Пётр. Ӟечбур, Лена. Мынам шуак юанэ луоз нырысетӥез. Тон марлэсь тужгес но зол кышкаськод та улонын? О, юмо ке шедид воксё та юанэн, малы ке шуоно, нокин но таӵе юан ӧз на сётка вал мыным. Но мон шуысал, мон кышкасько аслэсьтым анай-атайме, аслам кыӵе ке но урод ужъёсыным кызьы ке ӝоже уськытыны, дыр. Малы ке шуоно, мон понна валтӥсь интыын со мынам анай-атае. Соослэн малпанъёссы мон сярысь. Вообще, пичи дыръяд кин луыны малпаськод вал? Мынам нырысетӥ малпанэ пичи дыръям вал луыны автобусэз нуллӥсь адями, водитель шуо. Малы ке шуоно, милям вал бускельмы, кудӥз ветлэ вал ӵапак рейсовый автобусъёс, тани ветло вал, мон улӥсько сюрес вылын, и со ялан дугдылэ вал анай-атаез доры. Алнаш ёросын вордӥськем Пётр Пушкин. Кытысь Пушкин фамилиез? Малы ке но та юан мон понна чик но ӧй вал тунсыко. Школаын дышетскыкум мон со сярысь уг но малпаськиськы вал. Малы ке шуоно, Алнашын Пушкин фамилия туж вӧлмемын, соос пумиськыло ик. А пыр-почгес та юан мон борды лякиськиз, шуом, малы мон Пушкин шуыса, куке мон лыктӥ Ижкаре. Удмурт кун университетын дышетскыкум, ваньзы ӵошатыны монэ кутскизы Александр Сергеевич Пушкинэн. Но зэмзэ вераса, монэ со адямиен номыр но уг герӟа. Чылкак номыр но уг герӟа. Со мукет адями, мон мукет адями. Туж жалятэк сое вераськод али? Ну, Пушкинэн герӟаськемын туж трос серем веранъёс, и соин ик малы ке но ваньзы сое мон борды лякыны турто, и со мынам йыртышкам йӧтэ вал куд-ог дыръя. А вот собере мон кутски копаськыны, бугыръяськыны, вань кык теория, кытысь со фамилия потэмын. Одӥгез веран сыӵе герӟаськемын ужан удысэн, ӵапак адями, кудӥз басьтэм та фамилиез Пушкин, ужа вылэм пушкарь луыса, пушкаосты лэсьтӥсь, и ӵапак со бордысь ик потэм со фамилия. А кыкетӥез теория вань, куке крестьянъёслы тани кутскизы фамилия сётканы, вот, помещикъёс, советысь адямиос, кыӵе фамилиосты тодо вылэм, вот, Лермонтов кадьёсты, Пушкин кадьёсты. Со ик Лермонтовез, вот, со фамилиосты сёткаллям, вот именно Алнашын сыӵе фамилиос, кудъёсыз туж тодмо, соос туж лачак, Пугачёвъёс вань милям зэмзэ но, Лермонтовъёс вань, Пушкинъёс тани вань. Уг тодӥськы, кудӥзлы оскыны, но сыӵе веранъёс вань. Мон малпасько, кыкетӥ версия тужгес тупагес, дыр. Мон но кыкетӥезлы марымгес карисько, матынгес-а, мар-а со мон понна луэ. Тон, вот тани тон сыӵе чупрес, ужась, шаплы, куд-ог дыръя жадем тусо ке но, тынад семьяяд кин сыӵе? Тынад котьку таӵе улонэд вал-а школа дыръя но, студент дыръя но? Школа дыръя мон вал ботаник. Прям жёсткий ботаник. Мон прям зубрить карисько вал, чтобы от зубов отскакивало, шуо. Кылбур сёто ке вал дышетыны, мон одно ик дышетӥсько вал основной люкетсэ, кудзэ кулэ вал дышетыны. И ватсаса ещё кӧня ке дышетӥсько на вал. Собере даже вал сыӵе учыръёс, куке вераськод, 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 вот быриз ини, кудзэ люкет дышетыны кулэ вал, а тон эшшо вераськод на, и дышетӥсь учке ини шорам паймыса, дугды ини, тырмоз ини, а тон дышетӥд на, тынад эшшо верамед потэ на, дышетӥд бере, дак собере куд-ог дыръя пукто вал, ярам, тыныд кык-вить пукто мон. Вот сыӵе учыръёс вал. Тонэ серекъяло вал-а со понна? Тямысэтӥ, укмысэтӥ классозь мон сое уг валаськы вал. А вот куке вот 10-тӥ, 11-тӥ классъёс кутскизы, куке тон уже бадӟымгес адями ини, улонэз кӧня ке валаны кутскиськод, вал сыӵе серемес учыръёс. То, что вот чиньыенызы возьмато вал, серекъяло вал. Кызьы тон вуид телерадиокомпание? а телерадиокомпания. Со вал 2007-тӥ ар. Ватонэз ӧвӧл, вань сыӵе адями Вероника Ваулина, азьло со вал Самсонова. Вот, со дышетскиз монэн одӥг школаын. Кык аресъя со мынэсьтым бадӟымгес. И ялан милемыз соин, ну, огазе каро вал-а, мар-а, огазе ӵошато вал куд-ог дыръя даже. Солэн вал кыӵе ке но сыӵе гожъяськон сямъёсыз, кыӵе ке но сыӵе быректӥсь энергия, шуом, и мынам но сыӵегес ик вал. И малы ке но тросэз дэмлало вал, вот Вероника отчы мынӥз, кароно озьы ик. И куке 11-тӥ классын ӝутскиз юан, кин тон луод. Тросэз шуизы: «А давай журналистика удысэ попробуем». Мон даже мукет интыосы заявление но ӧй сёты. Только со вал факультет журналистики, Удмурт кун университет. Мон уг тодӥськы, мар луысал, если ке мон пырыны ӧй быгатысал. Пырыны ӧй быгатысал. Но уг тодӥськы, мынам сыӵе вал малпанэ, что мон одно ик пыро. И вот озьы пӧрмиз, мон отчы пыри. Вот кутски дышетскыны, нырысетӥ курссэ мон дышетски школаын басьтэм тодон-валанъёсыя, мар-а, вот озьы ик ваньзэ дышетоно, ваньзэ зубрить кароно, а школаен ӵошатыса университет со кӧня ке пӧртэмгес арбери, отын объёмъёс, кудзэ кулэ дышетыны, трослы бадӟымгес, и кык толэзь дышетскыса, мон жади. Всё, киосы ошиськизы, мон нокытчы уг потаськы вал, мон постоянно вал тетрадьёс пӧлын, лекциос пӧлын, книгаос пӧлын, аж вал сыӵе вакыт, что конспектъёс лэсьтӥськод, что бертэм бертыса, бертэм бере дасяськоно вал семинаръёслы, кыӵе ке но экзаменъёслы, зачётъёслы, и чиньыосы мозольёс пото вал зэмзэ но гожъяськыса. И нырысетӥ сессиез мон чидай, нырысетӥ сессиез мон ворсай витьёслы. А бӧрысь кӧня ке, мон уг тодӥськы, мар луиз, монэ кутскизы каллен тодматыны телевидение удысэн, ӵапак «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниен, ӵапак со вал Вероника Ваулина, кутскиз, соку вал, кызьы со вал нимаське вал проект, Выль арлы сӥзем кыӵе ке но проект вал татын. И кутскизы съёмкаос. Кулэ вал массовка, адямиос, кудъёсыз шудозы со массовкаын. Монэ кысканы кутскизы отчы. Вот, отысен мон нырысетӥ вамышъёс лэсьтӥ телевидение удысэ, шуом. И вот, соку татчы вуыса, мон валай, блин, мае мон дышетӥсько, и кытын мон бӧрысь ужало, со кык пӧртэм мукет дунне. И малы мыным кулэ кадь нырысетӥ люкетэз, мон тросгес саклык висъясал кыкетӥ люкетэзлы, телевидениелы именно, малы ке шуоно татын номыр гожъяно ӧвӧл, номыр зубрить кароно ӧвӧл, тон лыктӥд, астэ возьматӥд, и тонэ камерае пуктӥзы, серекъяськод, мыняськод, маке но вераськод, и тунсыко. И озьы ик вал-а, зэм но? Ой, мон малпасько. Тон али сыӵе вераськод телевидениын ужез, как будто со сыӵе вот мон прямо малпасько вал капчи, капчи. Озьы шуыса. Мон малпасько вал озьы шуыса. Но куке тон татчы вуиськод огдырлы гинэ, тон адӟиськод чебер палзэ гинэ. А вань со, сое кырсь пал уд шу, вань мыш ласянь палыз. Кудӥз экранъёсысь уг адӟиськы, кудӥз адӟиське съёмочной площадкалэн сьӧраз гинэ. Вот. Со ужен мон бӧрысьгес гинэ ик тодматски, но мынам нырысетӥ тодматсконэ мон понна луиз валтӥсез. Вот, мон кӧня ке дышетсконме палэнтӥ, и йырысен пыдозь кошки телевидение удысэ. Ку тон валад, что сюжетъёс лэсьтон со тынад ӧвӧл? Со, вот, кызьы озьы вераны, нырзэс медаз ошо со адямиос, кудъёсыз али ужало ӵапак со удысын, кудъёсыз лэсьто сюжетъёс, кудъёсыз новостной сфераын бергало, шуом. Ёросъёсы потаса, пӧртэм, пӧртэм, пӧртэм административной учреждениосы вуылыса, мон валай, кыӵе ке но ивор шедьтон понна, и бадӟым букваосын гожтыны кулэ на, удмурт кылын ивор шедьтон понна кулэ бызьылыны, ох, кӧня зол бызьылыны, и адямиос азьын чуть ли не ньыль пыдысъяськыса ветлыны. Ваялэ мыным интервью, вералэ мыным интервью со сярысь, Эшшо удмурт кылын? Эшшо удмурт кылын. Мон Завьяловое ветлӥ, тоже вал сыӵе югдур, куке быдэс гурт люкаськемын, и нокин но уг сёты интервью удмурт кылын. А хотя камера сьӧрын ваньзы верало, что вань сыӵе ситуация, вань проблема, что администрация номыр но уг лэсьты. И мон шуи: всё, тырмоз, мон больше уг ужаськы. И мон кошки. Но кошкем со не значит, что мон вообще журналистика удысысь кошки. Мон кошки чапак со удысысьтыз, кудаз кулэ утчаны иворъёс, кудаз кулэ пыдын ветлыны. Но со иворъёсты кулэ на адямиос, кудъёс со иворъёсты лэсьто, бичало, вот чапак со удысэ бырысь мон выжи. Удмуртиысь нылъёс ӧз ӝожоме-а, яке зол ӝожомизы дыр, куке Пётр Николаевич Пушкин кышнояськиз? Мон ӧй шуысал, мон сыӵе прям ловелас. Малы ке шуоно, вот вань пияшъёс, кудъёсыз вылын нылъёс ошисько. Прям ошисько и всё. А мон ӧвӧл сыӵе категориысь, мон вылын нылъёс уг ошисько вал, ну, вал, шуом, одӥг-кык адями и всё. И мон ачим нылашъёсын кусыпъёсты кӧня ке, ну, кызьы шуод, кышкасагес юнматӥсько вал. И мынам улонам ӧй вал трос чебер апайёс, ӧй вал. Чик но трос ӧй вал. Ну, тани бордад али туж чебер апай. А, ну. Кызьы тон вообще сое, мынам али но йырам уг тэры, кызьы тон сое вообще ас палад берыктыны быгатӥд? Ну, точка, кызьы со пӧрмиз, но куке мон сое адӟи, мынам, точка, йырам мар ке но сыӵе, мон вералляй кадь ни со сярысь тыныд, но, кызьы шуом, мар ке но щелчок вал, и мон валай, что та адями луоз мынам кузпалы. Со вакытэ вал солэн пияшез, соослэн вал отын, может, яратон, может, ӧй вал, уг тодӥськы. Ньыль ар но кӧня ке кусып возё вал ни, со монэ ӧз кышкаты. Вот мон кутски калленэн, калленэн, калленэн кусыпъёс юнматыны. Уг тодӥськы кызьы, но со пӧрмиз. Мон даже верало, кӧня дыр кулэ луиз солы. Кӧня? Ньыль толэзь. Мар тон сыӵе карид и мар тон сыӵе верад? Уг тодӥськы. Что ньыль аръем кусыпъёсты тон быгатӥд берыктыны ас палад ньыль толэзь куспын. Мынам кузпалы, Настя, со али но пайме, кызьы пе тон быгатӥд. Нырысь со монэ тоже ӧз синйылты. Ну, вал, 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 и всё. Ваньзы пе верало вал, вот Петя Пушкин, Петя Пушкин, вот сыӵе адями. Мон пе тонэ даже уг но тодӥськы вал. Вот, а кык толэзь вал секыт мыным. А сэре кылем кыкетӥ толэзьёсыз, кык толэзез, мон улӥ кыӵе ке киноын кадь. Кудӥз сыӵе романтический сюжетэн, и кудӥз йылпумъяське хэппи-эндэн. Вот чапак сыӵе суредъёсын мон аслэсьтым со улонме герӟасько. Со вал 2014-тӥ ар, август, июль-август толэзьёс. Вот, ми потӥськом вал ульчае, и могли быдэс нунал калгыны ульчаетӥ, ӵукнаысен ӝытозь. Пётр Пушкин но «Эктоника» туж зол герӟаськемын, он, как бы, Пётр Пушкин, «Эктоника», «Эктоника», Пётр Пушкин. И соин валче юан кылдэ. «Эктоникаын» тон вал ни Настялэсь азьло, кузпалъяськемдылэсь азьло. Ӧй вал-а сыӵе малпан, мылкыд, вот, ватыны учкисьёстылэсь, кылзӥсьёстылэсь, что тон кышнояськид? Ӧй вал. Вот мон, Чектӥсьёсыз но ӧй вал? Чектӥсьёсыз но ӧй вал, и мон тани «Эктоникалэн», «Эктоника» со мон гинэ ик ӧвӧл. Отын вань на эшшо адямиос, кудъёсыз со проектэз лэсьто, кудъёсыз со проект бордын тыршо. И вань кутогъёсыз, кудъёсыз герӟало, что «Эктоникалэн» ёзчиосыз со эрико адямиос. Малы ке шуоно, зэмзэ но вань сыӵе учыръёс, куке семья, шуом, люкетэ. Но мон соослы верай: куке кылдӥз сыӵе вакыт, висъяно луоз семья яке проект, тӥ тодэ, мон котьку семья доры мыно. Вот со сярысь тодо, и соин ик мынэсьтым малпанме марым карам. Ну, лыдэ басьто котьку но. «Эктоника» тон понна мар со? «Эктоника» мон понна вал нырысь сыӵе аспӧртэмлыко шудон, кудаз тон лыктӥськод и шудӥськод вал. Но бӧрысь со шудон пӧрмиз улонлэн ог люкетэзлы. Кудӥзтэк тон али аслэсьтыд азьпал сюрестэ, можно шуыны, уд адӟиськы. Малы ке шуоно, огшоры шудонысь со али пӧрмиз сыӵе, ну, коммерческий проект ини, кудаз бадӟым коньдон. Тон жадиськод, тынад адӟем уг поты ни со адямиосты, тынад адӟем уг поты, кылэм уг поты со кырӟанъёсты, кудъёсыз отын чузъясько. Но куке тон потӥськод сцена вылэ, куке тон адӟиськод адямиосты, кудъёсыз тон доры лыкто, кудъёсыз чиркесясько, пӧсямын, гордэктэмын, тэтчало, экто, и тон валаськод, тон соос понна лэсьтӥськод ни ас поннад. И вот со вань жадемед, вань, ну, вань негатив кытчы ке но кыше, кошке. Пиед нош сэре кызьы лэзе тонэ? Вот со юан тужгес но секытэз, дыр, та вакытлы, малы ке шуоно, со каллен будэ, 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 будэ. И мон тани ӝыт кошкисько ке, мон шуисько, пие, всё, кошки. Мон шуисько, Мирон, пока, пока, пока. Со бызиса лыктэ но: папа, Дени, пока, всё. Слушай, папа пошёл зарабатывать деньги. Всё, давай, пока. Берыктӥське но обратно кошке. Куд-ог дыръя сьӧрам басьясько, да, Ижкарын ке мероприятиос луо, кыӵе ке но, со адӟе монэ сцена вылысен, и доры берыктӥськод но юаськод: Мирон, а кызьы папаед ужа? И со шуэ: вот тани, тани. И вот туж серем, туж серем адӟиське. Ну, трос но улэмын ӧвӧл, ӧжыт но улэмын ӧвӧл ни, вот, шоро-куспо арлыд, но ведь и лэсьтэмын но ӧжыт ӧвӧл ни. Трос лэсьтэмын ни. Со проектъёсын но, вормонъёсты но, программалэн монтажёрез, режиссёрез луыса ужамын но. Тонэ тодо, тонэ ярато, тонэ гажало. Вот аслыд али, туннэ нуналлы кыӵе дунъет сётӥськод, кыӵе отметка пуктӥськод? Вот мынам улонам луэ сыӵе вакыт, куке учкиськод но, и тон котькытын кадь, вот везде, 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 тон татын но, татын но, татын но, татын но, татын но, татын но. И мон аслым ачим кӧня ке, ну, мынам комплексъёс кылдо. И мынам сыӵе лул шӧдонъёсы кылдэ кадь, тон отын но, татын но, калык тынэсьтыд акыльтӥз ини. Ӧскемез потэ кадь ни тынад солэн, всё, нокытчы ӧй ни чуртнаськы. Соиз мон понна самой-самой сыӵе мармез. Ай, кышкытэз, не кышкытэз, а сюлэм шугъяськытӥсез, а мар-а. Что акыльтозы. Акыльтозы. Вот зэмзэ но мыным йӧтэ кадь, акыльтозы кадь шуыса. Уг тодӥськы, котькудӥзлэн аслаз малпанъёсыз. Но тазьы учконо ке улон шоры, зэмзэ но трос лэсьтэмын. И со вакытэ лэсьтэмын но ӧвӧл кадь. Эшшо сомында лэсьтонэз но кадь. Вот. Анай-атаед мар шуэ? Вешало-а тазьы бертӥськод ке, ой, этот, пие, пие, бертӥд? Ушъяло-а? Куке вал нырысетӥ вормонъёс, шуом, куке тон нырысьсэ потӥд экранэ, куке тон нырысьсэ потӥд радиое. Вот шуиськод вал, вот, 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 кылзӥськиды-а монэ, кылзӥськиды-а, да, кылзӥськимы, кылзӥськимы. И куке тон ужаськод телевидение удысын, радио удысын, тынад эфире потамъёсыд, телеэкранъёсы потамъёсыд кыӵе ке но обыденностьлы пӧрмо. И нырысь вакытъёсаз прям йыр курлэ вал, куке шуиськод, вот кылзӥськиды, ай, ми пе изьыны выдӥмы ини. Мон шуисько, ну кызьы озьы? Мон, вал сыӵе вакыт, куке программа потэ вал беруын, 11 часъёс котырын, а гуртын со вакытэ зэмзэ но изё ини. Малпасько, вот кызьы озьы тӥ монэ ӧд кылзӥське. И вот зэмзэ но потэ вал кадь, тонэ мед кылзӥськозы шуыса, кыӵе ке но дунъет мед сётозы шуыса. Вот шуозы тыныд, вот, тани татӥзэ тазьы карид, а татӥзэ тазьы карыны кулэ вал. И кылзӥсько ке но, мыным шуо вал: ну, молодец, быгатӥськод, молодец, быгатӥськод. Вот сыӵе гинэ дунъет сёто вал мыным. А бӧрысь мон вообще юамысь дугдӥ со сярысь. Мар аслэсьтыд юнме шорысь мылкыддэ куашкатод ке. И озьы ик кошкиз. Озьы ик кошкиз. А самой дуноез, наверное, дунъет, куке тынад анай-атаед гуртэ бертӥськод и шуэ: вот, пие, тон сярысь вера соиз, тон сярысь вераз таиз, и вот, шуо, вот, молодец, шуса, вот, пе. И шуо, что тынад пиед озьы кариз. То есть мынам атае, ну, валамон ни, со монэ данъяське шуса. Но куке со вала, что монэ данъясько, шуо, мукет адямиос, со кык полэс данъяськон со понна луэ. А кызьы тогда тынад кизьыляськон сямыд ӧвӧл? Вот соизлы мон паймисько. Вот мон но уг тодӥськы, Лена, зэмзэ но, мынам ӧвӧл сыӵе кизьыляськон сямы. Мон понна вот ваньмыз со калык пӧлын улон, со кизьыляськон ӧвӧл, со секыт уж. Секыт уж, кудзэ тон быдэстӥськод, кудӥз понна, шуом, тон коньдон басьтӥськод, кыӵе ке но данъетъёс, может быть, басьтӥськод, кыӵе ке но проект понна тыршиськод. И сыӵе улонэн улыса, зэмзэ но кизьыляськон сям туж ӝог лякиське кадь борды. И туж капчиен выйыны со дуннее. Но мон уг тодӥськы, кызьы озьы пӧрмиз, мон кӧня ке тыршисько палэнтӥськыны со улонлэсь. Но юатэк кельтэме уг лу, азьпала планъёсыд сярысь, мон уг тодӥськы, может, тӥляд отын семьяд, шуом, вить нылпи будэтыны малпаськоды, нош «Эктоникаен» Европае потыны, телеканалын эшшо вылад басьтыны малпаськод кыӵе ке но эшшо проект, планъёсыд сярысь. Ну, али тани самой сыӵе валтӥсез проект, кудӥз бордын ми тыршиськомы и ужаськомы, и чапак мон малпамъя, тани тон юад вал мынам быгатонъёсы сярысь, мар мон карыны быгатӥсько, проект, кудӥз огазеялоз, дыр, со вань быгатонъёсме, со кылдытыны удмурт интернет-телевидение. Мон уг тодӥськы, пӧрмоз или уз, но мылкыд вань, адямиос вань, кудъёсыз со ужез, малпанэз быгатозы зэматыны. Каллен ресурсъёс но пото кадь ини со ужез зэматон вылысь, оскисько, со пӧрмоз, дыр, шуыса. И эшшо одӥг малпанэ мынам, прям зарни малпанэ, дыр, усьтыны кыӵе ке но пичильтык гинэ ик мастерской, кудаз мон выро пуэн. Мынам атае пичи дырысеныз ик озьы выре вал пуэн. И вал секыт вакыт семьяын, куке коньдон ӧй вал. Вот. И со кутскиз огшоры, вот, кызьы ке но потоно вал со югдурысь. И кутскиз огшоры, кызьы со, вӧшъёс, шуом, лэсьтылэ вал, и лэсьтэ вал резьба. Вот, ваньзэ ас киыныз лэсьтылэ вал. А мыным со вакытэ кӧня, 7-8 аресъёс вал, дыр. И вот со пуке вал ӝӧклэн со палаз, а мон та палаз. Ну, и со туж уг яраты вал, куке мон пукисько тазьы учкыса шораз. И со шуэ: «Тырмоз ни учкыны». Кылдӥз вакыт, куке со, вот тани шуиз: «Тани тыныд, тани тыныд пурт». Вот. Зря, конечно, со пуртэз со мыным сётӥз. И мар пӧрмиз? Малы ке шуоно, вот со пуртъёс, кудъёсыныз тон лэсьтӥськод резьба, соос бритва кадь лэчытэсь. Мон быгато возьматыны шрамъёсме кӧня мынам чиньыосам, со ваньмыз я ножовкаен вандэмын, я пуртэн кыремын, я бышкалтэмын. И мыным атае шуэ, вот, вань милям вуж корка, ну, тросэз гуртъёсын озьы, кудӥз вуж корка, азьло кытын уло вал, собере выльзэ пукто, и вуж корка пӧрме мастерскойлы. И вот толалтэ, гужем, школаысь бертыса, тон ялан отчы шылӥськод вал. И атай мыным серекъяса вера ини, пыриськод вал пер доре, тазьы чиньыдэ кутыса, кӧсэктэмын, и пе мон юасько: «Пие, мар луиз?» Тон шуиськод: «Номыр но». «Мар луиз?» «Номыр но». А пе ачим учкисько, чиньыысьтыд тынад вот тазьы киыд кутэмын, и вир прямо капелькаен усьылэ. Тӥ учкиськод, чиньыед либо коремын, либо вандэмын. И вот, сыӵе бандит вал. Азьпала аслэсьтыд палэнысьтыд верад но, а семьядэ ӧд вера. Вить пинал возьмаськод-а? Вить пиналды луоз-а семьяды? Ну, мынам малпанэ вал кык пи, одӥг ныл. Одӥг пи вань ни. Настя со сярысь тодэ-а? Настя со сярысь тодэ. Вот, азьпалан мон малпасько, со малпанэ одно ик зэмалоз. И мынам потэ туж корка пуктэме. Вот ваньмыз мед пӧрмоз. Туж бадӟым тау лыктэмед понна туннэ. Оскисько, верам кылъёсыд зэмалозы. Тау ӧтемдылы. Туннэ куноелэн, оскисько, азьпала улонэз эшшо но паськытаса кошкоз, эшшо но трос вормонъёсыз луозы. Мукет сямен уг но адӟиськы, озьы ик мед луоз. Нош мар вералоз, усьтӥськоз-а мукетыз куное, тодом арня ортчыса. Ӟеч луэ.